Azul. Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tegnit akini anda d-nerza ɣer ubaraj n Taksant. Akka tettwalim, yenqes, xas iwet-d ugeffur iḍelli, meɛna yenqes, yenqes s waṭas, neḍmeɛ kan ad yeṭṭef i unebdu-yakini, bac ad swen yimdanen aman, akka tettwalim. Akka tettwalim, iṣubb mliḥ, twalam ileṭṭu-ina ameqqran, iṣubb, iṣubb nnivu n waman. Meɛna, ɛla ḥsab imḍebbren, ad kfun i unebdu-yakini, donc ur ilaq ara ad itqelleq yiwen. Akka tettwalim dakini, tettbin-d taddart taqdimt. Niqal yeɛmer, ɛemrent waman umkan-agi, s waṭas, atan tettbin-d, ttbinen-d ixxamen iqdimen. Voilà, tura abrid yuli ar d asawen. Voilà. Akka tettwalim dakini. Iṣubb nnivu. Meɛna ulac lxuf, normalement, ad kfun waman deg unebdu-yakini. Ziɣenni, ilaq ad nẓer belli, ɛla ḥsab ayen d-yeffɣen ussan-akini, qqaren-d belli ssalayen-d aman s Sibɛu, ssekcamen-t-id ɣer dakini, tpumpin-d deg Sibɛu, aman yellan dihina. Tpumpin-ten-id, ttawin-ten-id ɣer dakini. D amkan icebḥen, akka tettwalim, dakini. Diɣen ma tebɣam ad d-tḥewsem ar dakini, yella yiwen yexdem ttawilat dakini akken iwata, bac ad triḥem, ad teswem lqahwa, yexdem, llant ṭṭwabel, yella kullec dakini, lamma mi warrac imecṭaḥ. Voilà. Icebbeḥ amkan akini, win ixedmen leqdic akini, icebbeḥ-it mliḥ, dayen lɛali. Dɣa tura nekkini ad d-bineɣ dakini. Akka. Belqasem Muḥend Saɛid, seg Tizi Uzzu.